Perdebatan beretorika dan disertai prabawa keangkeran Keris Durga Jempinis, maka I Mekel Rengket dengan lapang dada dan penuh keikhlasan menyerahkan wilayah Rengket kepada I Gusti Gede Padang yang ditandai dengan penyerahan sebilah keris pusaka milik I Mekel Rengket kepada Irika yata mangké mijil I Gusti Gedé Padang kelawan waduan sira. Yata pikarayan nilikaken kanas. Tegaring cai jani tilikin-tilik uli kéngkén. Mula adék-adék. Turun galak liu di tengah alas. Sing tinggal nyeling. Urip cai masih. Laut, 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 laut. Irika, wantian pada wadu yata nilikaken kanas. Saksana. Wantian watek putra-putra mata. Taler wénten manah titiang sané wau, ngungcukin kawéntenan. Puniki né kawéntenan alas sané magenah sedangin tukad pedanu sané kakuasa. Inggih, atur mangkin ring Gusti, duaning puniki sampun pupus baos Déwa Agung Sukawati. Para Gusti Bagus Jelangkung kalawan sira Gedé Ratu. Yata saking alas rengket dados Tohjiwa, saking Tohjiwa madadi Saba. Pirang dina kunang lawas kanan sira Gusti Gedé Padang. Yata lupa paning Saba. Panggihan kerta kepadang ikan. Wah, limpah lok dinawi. Wasing pinador sarwa buku sepede gawe rakening pamrih. Makuwih, yata sida nangun nakening adunang seni lan budaya. Niki sané mangkin uningayang titiang wénten ring Saba. Kacipta tari kebyar munduk sané malih kawewehin dados tari buat ngacuk. Sané wiwit saking Tabanan kacipta wénten ing Ketut Mario. Warsa 1100. Memang tiru dengan ring Saba sampun kalokah kabaos wénten Legong Katon. Sané sampun sida sampun bumi. Iya.